Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban 14 Jun 2021. Batang Berita. Empat iku tuai parti komponen Gabungan Parti Sarawak GPS diuluka Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nunga Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Muzaffar Billah Shah nengah aum video sehari tu tadi. Maya nya Kepala Menteri ke mega Chairman GPS mantai ketiga batang pekara dikena napi pengelekai pandemik COVID-19 nyengkaum program vaksinasyen di Sarawak mesti ditembuka bulan Ogos ti deka datai. Pekara kedua iya nya nentuka perintah semampai kering sereta tegap ngemujurka program COVID-19 lalu ketiga bekaul enggau pelin ngemanahka program ekonomi udah COVID-19 dikena mulaika pemanah ekonomi di negeri tu. Bela ngulu pengawa tu iya nya Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS Tan Sri Datuk Amar Doktor James Jemut Masing, Presiden Parti Sa'ati Rakyat Sarawak Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian enggau Presiden Parti Demokratik Progresif PDP Datuk Seri Tiong King Sing. Berita nangkan ke tu. Menteri Muda Pekara Korporat enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak, Abdullah Saidol nyukung penemu Kaban Kunsil Negeri Adun Meradong, Datuk Ding Kuong Hiing minta sebuah agi palan meri vaksin PPV digaga di Pelilih Meradong. Ku iya pekara nya deka ngemujurka juluk ati meri vaksin COVID-19 ngagai 1,000 iku dalam kandang sehari. Saya menyokong pandangan Yang Berhormat Datuk Ding supaya dibuka satu lagi pusat vaksinasi di Meradong ataupun specifically di Bintangor supaya target kita 1,000 orang untuk satu hari dapat dilakukan. Dan juga kami berdua juga menyokong cadangan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri supaya dilakukan pendaftaran injection dulu, suntikan dulu baru daftar. Saya rasa jika ini dilakukan mungkin dapat mempercepatkan proses vaksinasi penduduk di sesuatu kawasan. Maya dirandau Ukas udah ke ngabas PPV Dewan Masyarakat Bintangor sehari tu tadi. Ia ti mega ADUN Semop minta sistem ba aplikasyen My Sejahtera dikemanahka agi dikena mutar ke penanggul mensia mayuh di Kangau datai ngambi tuchuk vaksin ngagai menua bukai. Ada berlaku beberapa keadaan di mana mereka yang telah mendaftar dalam My Sejahtera yang mungkin tinggal di, contohnya kalau tinggal di Bintangor, My Sejahtera, makluman daripada My Sejahtera, mereka terpaksa mendapat suntikan 100 kilometer di tempat lain. Itu saya rasa harus diatasi lah supaya tidak merumitkan keadaan. Dulu hari tu Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hiing ngarap ke sebuah agi PPV oleh digagak ungkup rakyat bak peliliah Meradong. And if possible, we need to try to increase the dosage per day up to 1,000. So I hope pihak SDMC and KKM can consider setting up another vaccination center so that we can carry out the vaccination exercise faster, so that we can achieve the herd immunization at the earlier stage. Nangkan kenya Abdullah Saidol maya tu bisik meri dua buah kerusi roda ngagai PPV nya dikena ngemuntang ke mensia mayuh le bagi sidak ketuai ngambi tuchuk vaksin. Sehari tu tadi 600 ikut peranak pilihnya datai ngambi vaksin ungkup dos keterubah engkau kedua. Berita diterus ke Enggau Adun Balingian Abdul Yaakob Arbi madah ke pengawak nyadung bantu barang pemakai Sarawak Kusayang gagai tuai ruang bilik KIR bak dunia dekat dilengkas ke agi. Kok ia pengawak nyadung bantunya bisik terjanggal mimiet sebedau tu. Sebab bekalan dia agak lambat sikit dari supplier. Jadi dalam satu hari kita hanya dapat dalam 1,000, kalau 5,000 tu lebih tu. Mungkin ia akan memakan masa sebanyak 6 hari lah. Kalau dikira dari kita mula, sepatutnya dia akan berakhir mungkin dalam 16, tapi walau bagaimanapun kita cuba percepatkan bekalan apa saya. Tapi dengan adanya bekalan yang bantuan food basket ini, ia dapat meringankan rakyat semasa PKP inilah. Maya dirandau UKAS ba hari ketiga bantunya disadung ba rumah panjai di Bayan Tasik kena hari 5, Abdul Yaakob madah ke DUN Balingian bisi urung 5,555 KIR. Tuai Rumah Bone Kinsun maya tu menatai ke jakut terima kasih bagi perintah GPS di udah nandu pengawal merik bantu barang pemakai BKSS-nya. Aku beri besar terima kasih sebagai kerajaan Sarawak, iaitu kerajaan GPS yang udah nyedia ke bantuan khas Sarawak Ku Sayang tu 6.0. Harap ke bantuan tu oleh ngelempung ke pengawal kami bak rumah panjai hari ke membeli ke barang. Lalu pihak mega aku mesan kita se rumah lebih lagi bak pelilih N58 Balingian di pegai Yang Berhormat Abdul Yaakob LP ngambil kita semua minta SOP di udah ditetapkan pihak berkuasa. Ini aja. Terima kasih. Tuai Rumah Tan Tegong belang natai kejaku ke sebaka berpun ari pementas perintah GPS kelimpah ADUN Balingian ngagai sidak. Aku tu Tuai Rumah Tan ai Sungai Liau Balingian, aku minta kasih ngagai JPS DUN 58 Balingian ngagai YB Yakub baka ke baik mentuk makai kami baka ke sahit tau. Terima kasih ya. Nambahnya Tuai Rumah Seliau Randi sepenemu enggau seduai belak merik jakut terima kasih. Terima kasih ngagai YB kami laban baka Ado Yakub ngau Dato' Hanifah ya ti megai kami ba kawasan Liok ngau Mukah, Balingian ngau Mukah. Terima kasih laban kami nak oleh keluar sidak ya mantuk kami ba pemakai. Nya aja, terima kasih. Mayanya 624 kambut bantu disadung ngagai KIR ba rumah panjai baka di Ayan Ketu. Di DUN Tasik Biru, bantuknya udah disadung ngagai 771 KIR kena hari 5 tu tadi. Pengawatnya dong pemberi hari Perintah Sarawaknya diadu Kepalan Servis ADUN Tasik Biru Datuk Henry Harry Jinep. Bantuknya mujur disadung ngagai KIR hari 13 buah genturung pendiau baka di Ayan Ketu. Nampung isi berita. Di Sematan, 280 ikut peranak Kampung Telok Melano enggau Kampung Telok Serabang. Yang kaum komuniti Kospen ari Kampung Sebako 1 enggau Kampung Sebako 2 datai ngambil tucuk vaksin bak PPV Klinik Pengerai Sematan hari 6 tu tadi. Pegawai Koordinator PPV Sematan Dr. Cheryl Anastasia Iskandar madah. Pengawal merik vaksin di PPV Sematan dipelabak ke dekat diatur ninting minggu nitiah ke penyampau vaksin ke dianjung ngagai sidak. Sambutan hari tu agak bagus lah, nangga semua pasien mau datang. Susik senang, eh sik susah lah untuk sejaknya datang. Pasca harapnya next masih belum tahu lah bila, tapi insyaAllah akan dijalankan setiap minggu lah, bergantung kepada vaksin pun availability. Mensia mayo bak menuanya ngansak pengawal merik vaksin di PPV Sematan digagak ninting minggu ketegal genturung pendiau sidak di Sematan semak hari palannya. Akibat perkara berkawal alai lebih 1,000 iku udah datai ngambil tucuk vaksin COVID-19 bak PPV Restaurant Dinner World Bintulu hari 6 tu tadi. Pegawai Pengerai Klinik Bintulu Dr. Muhammad Afif Fazli madah. PPV nya udah dibuka kena Hari Lima tang diungkupka ngagai dry run ti digulu 230 iku penerima aja. Hari pertama yang kita betul-betul fully operated, kita beroperasi secara penuh dengan kapasiti 1050 penerima vaksin. 1050 1050 hari ini. Hari ini. Pagi dan petang lah. Pagi dan petang. Vaksin untuk di Guinness World ni memang kita plan untuk buat setiap hari. Okey. Buat masa ni jadual yang kita ada adalah Sabtu sehingga Khamis. Sabtu sehingga Khamis. Sabtu sehingga Khamis. Jadi hanya hari Jumaat sahaja yang kita belum ada allocate berapa ramai untuk dapat vaksin lah. Tapi Sabtu sehingga Khamis memang kita akan buat full capacity lah untuk pusat pemberian vaksin di Guinness World. Bermula dari hari ini lah. Bermula daripada hari ini. Hari ini hari pertama dan seterusnya. So maksudnya dalam seminggu ada lebih kurang berapa ribu lah yang Untuk di sehari kita target dalam 1000 ke 1600. Okay. Sekiranya kita dapat atasi crowd seramai 1600, kita akan push sehingga 2000 lah. Okay. Jadi kalau seminggu kita dapat untuk 6 hari kita dapat operated, okay, dalam seminggu mungkin dalam 12 ke 13 ribu juga kita akan dapat apa memberi vaksin kepada semua penerima vaksin yang telah didaftarkan. Nambah kenya Dr. Muhammad Afi megak madah, PPV-nya boleh dikena 12,000 ngagai 13,000 iku. Dalam kandang 6 hari nyemak sidak ke udang register diri oleh datang ngambil vaksin. Di Lundu, pengawal meri vaksin bangsa Pfizer BioNTech udah digulu 480 iku orang tuai kelimpah sidak ke bukai bak Balai Mensia Mayuh Lundu kena hari 5 Minggu Siti tadi. Program vaccination renggat keduanya dibagi ngagai 300 ikut nerima dos kedua engkau 180 ikut ngambil tujuh vaksin dos ke terubah. Pegawai UKAS kerbelak datai maya programnya madah ke Mensia Mayuh meri kerjasama ke mana lalu ngemujur ke program sarinya. Pada saat ini, majlis ataupun program vaksinasi kita berjalan dengan lancar dan sempurnanya dan juga terkawal. Dan kita harapkan agar warga emas kita dan mereka yang mengidap penyakit kronik akan terus berada di dalam keadaan yang ceria untuk mendapatkan vaksin kita buat kali yang kedua untuk mereka pada pagi ini. Kelimparinya, bab program dekat datai penyampau dos vaksin dipadah ke dekat ditambah ngagai 800 nyentuk 1000 dos sehari ungkup mensia mayu di Peliliah Lundu. Nakat tu dulu Belitin Kasiban bergulai aku Gabriel Romi ngau bala kru Belitin. Berita kesilik lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum bak portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.